Inuit ului tassa imaappoq eskimoot kalaallit ului siulliit nassaarineqartut imatut isikkoqarput. Saanermik tiggoreqariarlutik saviminermik ulutaqarput, savimineq Thulep eqqaaninngaanneersoq ullorissap anaanik taaneqartartoq imaluunniit imaattoq meteorjern taamaattunik ima ululerlugit pilertarsimavaat. Tassa tunerit pigisimavaat imaattoq ukiut 2000 marluk sinnerlugit pisoqaassusillit ului taamaattut, ulut taamaattut. Tassalu kingorna soorlumi allanngoriartuaarlutik pingaartumik savimineq angisooq pigileramikku imaattunik ulutaarput. Imaanngilaq una uloq kalaallit nammineq sanaavat imaluunniit nassaarisimasaat taamaattuunngilaq, arfannianiguna taanna pisoq. Tassalu qujagutigaaramikku eqqartortuarlugit aammalu arnat pilattut qallunaat takusarlugit tassa allat isumagiunnaaramik kalaallit ukua namminneq tassa suliaa taanna namminneq taamaanngilaq. Takuat arfanniat tingerlaatinut sulillutik imaluunniit tingerlaaseralutik imaluunniit skuuminnik kamippamminnik iluarsaallutik saveqarput sejlmagerknivimik taanilik imaluunniit skomagerkniv. Tassa taamatut isikkoqarpoq. Ipua qummut sammivoq, kalaallilli arfannianik soorlumi 1600 missaani takkussuutilermata takugamikku isumataarpallaaqaat. Tassa ulussarput. Imaattua. Ipua peeramikku ukimattuuserpaat taamaattumik pilalluni piuminarnerummat taamanna tigummissagaanni. Taamanili 1600 missaanili pigiliukkamikku. Taava Hans Egede 1721-mi tamaanga Kalaallit Nunaannut nunalikkami. Ima soorlu oqaluffiup tungaatigut aammalu niuernerup tungaatigut imaattoq ingerlatsilerpoq. Imaattorlu niuernermullu tunngatillugu siunnersuutaasa siullerpaat ilagaat ulunik kaluartunik Hannili sanassasoq namminneq Kalaallit Nunaanni niillutik nioqqutigissagamikkit. Hans Egedillu titartarsimavaa eqqaamanerlunngikkukku taamannak isikkoqassasoq. Takuat allanngorneqanngitsutut taasinnaavarput. Tassa siunnersuutaasa niuernermut tunngasut siullersaasa ilagaat isumaqarpunga eqqaamanerlunngikkukku 1723-mi ima allaaseralugu Danmarkimut siunnersuutigisimagaat taanna. Aana Avanersuarmiut uluat. Avanersuarmiut ului allaanerulaarput tassa tuluit arfanniat skotsit. Skotlandimiut ulunik inikannereersimasunik tuniniaaffigisaramikkit. Allamik taanna imaattoq oqaaseqarfiginngilaa kisianni kingorna aamma pilattuutinik, pilattuutit savimerngaanik namminneq sanasarput taamaattunik ulunik. Aanali Tunumiu Ammassalimmiut ulunnguat. Taamani uiartarallaramik ilaannikkut ukiut marluk pingasut atorlugit kitaanut niuffagiartarsimapput piumasaallu imaluunniit pisiarisartagaat imaluunniit namminneq sumi tamaani saviminernik nassaarsiorlutik, soqqartarsiortarsimapput, soqqartaq nalunngilarput Nappartamut imaattoq soorlumi tigumminnittoq ilaa. Killorlugu takuat. Taamaalilluni paasinarsivoq sooq imannak isikkoqalersimanersoq Ammassalimmiut uluat. Aana kalaallit ittutoqannguat torsuuatigut iseriartoraanni uunga killikkaanni taava illera aana aajunalu qammaa. Kalaallinuna illutoqaat imaattoq imannak nassuiartariaqannguatsiartut toq oqaaseq illu illiap eqqarleraa, eqqarlerisutut ippaa, taamannak isumaqarpunga, tassa imaappoq arnap ilua ima kialaarfissaq assullu inigiuminartoq. Imannak oqaluttuaqarpoq. Imaattorooq ilaannikkunngooruna angut kissavimmi atilik allukkut puisaalluni puigami pisaritikkami uniartippoq illumullu eqqunneqarluni. Illumut eqqunneqarami pilanneqalerpoq taassumalu arnap piniartup nuliata allaakkaani pulaffigisimavaa pulaffigigamiullu inimut kialaartumut pivoq. Tassaniinniarluni unnukkut imaattuleriarmat, pisorpalaaleriarmat torsuuminngaanniit qimmit niaqua tassani eqqarsaatigilerlugu susormitaavaana nuiguni uteriaruni tassa taamaaliortoq. Eqqaaleriarlunga uiata nuliani qaqigaa. Tassa tamakku oqaluttukkat imaattulerlugit, eqqarsaatigilerlugit. Tassa imaappoq illumuna ilua. Kalaallit illutoqaataana ilua. Ak illiaq aana ilaa. Taavalu oqarutta aana illera. Illeq imaappoq aamma kialaarfissaq ilaa. Illersorpaa imaappoq illermik tunivaa eqqissisimaqqullugu erseqqunagu. Tassa isumagigunarluinnaraa, taanna uanga imaattoq eqqarsaatigisarpara. Allamik immaqa kalaallit illuata isumaanik oqaluttuassartaqangaanngilaq takuammi illissatut isigigutsigu qanorluunniit issitsigigaluarpat kialaarluta eqqissisimalluta ersinata inigisinnaavarput. Inuttut paasissagaanni isumaa taanna itineq tassa allaasinnaannginnami. Peqqissunik meerartaassagaanni qanga qinerliiniartut ukavaatsissinnaanerat upperineqarsimavoq. Sooruna arnat annerusumik kakiorneqartarsimasut? Taanna akiuminaakulunarpoq. Imaattoq, tassaana illersuutigigamikku ilaa. Ima kiinaliorutta imaasiinnarlugu. Uunga imaattorutsigu aajukua qingai, aajukua isai. Taava aana qania kakiorneqassaaq uunga. Taakkulu talloqutinik taaneqartarput tassa umeq angutit umia talloqutai ilaa. Imanna peqqutaavoq arnat soorunami kinguaassiutimikkut eqqorneqarnissartik nuannarinngilluinnaramikku makkuninnga imaattoq pilliuniutinik ilaa. Taava illersuutigaat taakku. Imaattoq ajortumeersiniartut akungunii isiguna angussuaruna naamerluinnaq tassa tunussavaat. Tassa taamannaguna paasisariaqartoq. Taava uani imaattumik kakiorneqartarpoq aamma. Imaanngilaq qallut marloriaatigigaat kisianni tassa samanngaanniit imaattoq kinermik taasarpaat uaniittoq nivingata. Tassaana taanna qummukartinneqarsimasoq uungalu ilineqarluni, inaalinneqarluni tassa imaappoq suussutsimik oqaluttuartuuvoq arnamik arnaavoq taanna kisianni taakkua imaattut soorlu ularussissutit atorneqassapput taamaasillutik. Arnaalluni angutaalluni tassa uma paatsiveerunnissamut atortuunnguatsiarput. Taava ugguuna aamma tiitut isikkulinnik kakiorneqarput Qilakitsormiut ilaat. Ugguunalu paasisinnaavarput qanoq isumaqarnersoq ima pinnersaatitut atortupilussuuvoq inuit akornanni imatut isikkulik. Atagu una ataaseq peerlugu imaasigutsigu qaneqanngikkaluarput taava paasilissavarput kiinaq ilaa taanna inuk illersugassaq. Nammineq kiinnik kiinaraa kisianni aamma allanik marlunnik peqarpoq. Kiinnanik ilaa. Angutaavoq kønsskifte imaattoq suussutsinik allanngortippaa tassa angut. Taavalu una aamma ularussissutissatut imaattoq atortooriarami aammalu allanik marlunnik kiinaqaqqippoq. Taamaalilluni imaattoq ajortumeersiniartunut paasiuminaatsorujussuanngussaaq tassa taanna isumaa. Uanngaanniit aamma taakkua imaattugut Qilakitsormiuutigut kakiorneqarput. Eqqaamanngilara ukua imaattuunersut kisianni tassa Alaskami aamma taanna ilisarisimaneqarluarpoq, nalunnginneqarluarpoq, tassaavoq puisi imaluunniit søløve aajukua imaattui, qanormaa taasarpara seqqui ilaa aana qiteralia. Aajukua isai. Taakkua Qilakitsormiut aamma taamaattumik imaattoqarput. Pinnersaateqarput. Tassa taamatut nammineq aamma arnat inuunermi tassa meeqqanik tigummiartuusarput naartusartuullutik. Taamatut tassa naartutik aamma illersortarpaat. Tassami naartutik imaattoq kinguaassat taamannak illersortarpaat. Aammalu salloqittaatit ilagigujaat takuat ima seeqqineeraannguaqarput imatut isikkullit. Taava qangaliuna uanga eqqarsaatigisarlugu tupigisariga 1800 ingerlanera tikillugu isersimmatinik imaattunnguanik takisoqartarpoq imaluunniit qarleqartarpoq taamani taaginnartigu. Nuluisigut sioqqartittarpaat taakkua isersimmataat. Uanga paasineq ajorakku suut taamaannersoq. Ilaasa oqaatigisaraat imaattoq soorlumi eqqoriaatsitut atortaraat tassagooruna issiallutik nungullarnaveeqqutit. Naamik taamaassinnaanngivikkami pileriaqarput. Qilakitsormiut tassa taamaattunnguanik isersimmateqariarlutik itimi nalaatigut ajornarluinnaqaaq kusanangaarami utsunnguit. Tassa aamma salloqittaatit. Periarneqassaguni naartusinnaanermut tungaatigut tassa kukkusorsuulluni periassavaa tunuaninngaanniit ilaa. Tassa isumaa paasigujara tassa uunga naleqqukkutsigu. Tassa aamma salloqittaat ilaa. Aana saatungaa taamaanngilluinnartoq tunua. Tassaakua imaattoq imminnut ukua assorsuaq nuannarissimasut tamakkua imaattoq salloqittartaqattaallutik aliikkusersortarsimasut. Nunatta katersugaasiviani nassaaraagut Qilakitsormiut Seeqqerni assileqqillugit mersortitat. Nuluisa allalersornerat illugiiaaqqissaartut takusinnaavasi. Ajoraluartumik Troelsit suli mikinerit Jensip eqqartugai aallakaatitassiornitsinni katersugaasivimmiut toqqorsivimminni nassaarisinnaasimanngillat. Dette langtrup. Tassa sooq piniutigut taamanna isikkoqarnersut nassuiarlugu misilikkaluassavara. Takuat imaattoq qangatsianngorpoq. Qimusseriarsuarmiikkama aasakkut. Inuit qangarsuaanilli qilalugarniartarsimasut qernertanik tuugaalinnik naapippakka apersorlugillu oqaloqatigalugillu qilalukkanik aamma nammineq takusarlunga pileriaqaara sunaaffaana unaaq qilalukkamik aallaavilik inulik. Takuat aana qilalukkat utoqqaligaangamik. Aana qilalugaq utoqqaq. Tuugaalik. Taamannak utoqqalillutik qaqortilersut tuugaallit ingiallorteqarajupput qilalugannguit suli iluamik tuugaalissimanngitsut. Taakku qilalukkat imaattoq qernertat utoqqaliartornertik naapertorlugu sarpii allanngortaramik. Takuat inoorlaakasiit sarpii imatungajak isikkoqariarlutik taava ukiup aappassaata ingerlanerani imaakannersutut isikkoqartarput. Taava naggataatigut qilalukkat utoqqaat sarpii ima isikkoqalersarput. Taava malitseqartarput inuusukaanik marlunnik. Taava taamaaliinnarlugit inuusukaat marluk. Imaat taanna utoqqaq imanna oqaatigiinnarlugu nipeqarpiarnani imaluunniit oqaaseqanngitsutut ingerlaarusaartut taakkua aappaa aqqartoq, aappaa puisoq. Tassa qilalugarooq taamaattoq utoqqaq marlunnik malitsilik sumik naaleriassallugu ajornaqaaq. Tassa kilitsissiaqarami ilaa. Pileriaqaaq eqqarsaatigilerlugu Unaaq takulerpara. Aana tassa qilalukkap tuugaava ilaa igimaa. Tassalu titartarutsigu imatut isikkoqalersillugu. Aana qilalukkap timaa. Ernarnaassappallu, ernarnaq tassa suluusallit. Suluusaa uunga ikkunneqartarpoq. Taamaasillugu nassuiarniarutsigu tassa paasinarsivoq imaattoq. Unaap qilaluaq inuigaa imaluunniit qanoq oqassanerpugut qallunaatut oqassagutta inspirationen er kommet af narhvalen ilaa. Paasinarpa? Takuat Kalaallit Nunaat titartorutsigu imatut. Imaasiinnarlugu ilaa. Taava takussavarput Thulemi, tuukkat. Taamatut isikkullit. Tassa puisinik aallaavillit. Imaluunniit isumaq puisi. Aajukua sarpii imaattui. Taamaallaat una peerpaat ugguunalu taamanna isikkoqalerput. Kisianni aana sinerissatsinni qilalukkat qernertat qaqortullu najugaat ukiakkut kujammukarunik upernalersoq siku asoorternera ilutigalugu avannumukaasartut. Maani qimusseriarsuup eqqaani imannak tuukkat isikkoqarput. Takuat ilisarnaqqeqqinnaarpoq qilalukkap ukutsia ilaa. Paperuisa imaluunniit sarpiisa inerneri isui. Uungalu talligutsigu. Taava takussavarput. Ululerutsigu. Suna aallaavigisimagaat isumassarsiffigisimanneraat. Kujammukarutta diskup imaattuani maani. Imatut isikkoqarajulersarput tuukkat. Tassa qilaluaq qaqortaq, qaqortap sarpiisa inerneri. Imaluunniit isui. Isumassarsiutitut atorneqarsimagamik. Taamaasillutalu inua tikissavarput, tassa inua imannak isumaqarpoq. Ilusilerneqarput inuttalerlugit tassa eqqarsarsinnaasunngortillugu imaluunniit naannerusumik oqaluttuarissagutsigu piniagassarput sakkuutitsinnut eqqarlinngortipparput. Qilalukkap, qilaluaq ersigineq ajorpaa, puisi qatini ersigissanngilaat, taamaattumik ima piniutit atorluarsinnaapput imaattoq eqqarlii sakkuigutsigit. Tassa taamannak nassuiarneqassannguatsiarpoq. Pingaartumik kalaallit qajaaguna uagut tamaani Kalaallit Nunaanni nunaqartugut assorsuaq tulluusimaarupput. Tassami aamma ima piniutit kusanarluinnartut inuup ataatsip angallassinnaasai, atorsinnaasai, imarsiutigisinnaasaa tassani qaannami poorsimasutut tamarmik ikkamik. Kisianni qajaq naamerluinnaq nunatsinni pinngortuunngilaq. Sibiriap avannaani, Alaska avannaani, taserujussuit kuuillu eqqaani pinngortuuvoq. Upernaakkut ukiakkullu tuttorpassuit ingerlaaleraangamik avannamukarlutik ukiakkullu kujammukalersut naluttarfiini, ikaartarfiini piniutitut una pinngorsimasoq. Taamannak nuna timaamiut qajaliorput tuulligit, qarsaakkut imaattuliullugit, inuttaliullugit. Tuullik takugutsigu aana imatut isikkulik ilaa naluttoq assupilussuarlu sukkasuumik ingerlasinnaasoq. Tuulli taamaattumik qaannanut arnussiullugit qaannallu ilusaanut imaat isumassarsiutitut atorsimavaat nuna timaamiutoqqat qajaat imatut una usimaannaa eqqua qummut sammisussaavoq. Qanga itsaq tuttunniutitut atortagaat qaannat tuullimmik inoqarput takuat aana niaqua taava isigai uaneeriarunik uani naa uani inuttaa tassa issiassooq. Amerlanerpaarpaamillu uaniittarpoq tuulliup imaluunniit qarsaa amia. Takuat inuusunnerugallarama Diskobugtimi naammattoortarpakka utoqqaat qaannaminni tuulliup amianik issiataqanngitsoorsinnaanngitsut. Tassa imaappoq, tassa arnussap sunniinerata kingulia ilaa. Issiataqaruni taamaattumik tuulliup amianik tassa sukkasuumik ingerlasinnaapput. Kingornussatoqaq avanerujorujussuaq nunami allami pinngorsimasoq tassa nassarsimavaat ukiut tuusintit arlallit ingerlaneranni. Qajaq una meeqqat qajaa 1800-kkunni Hans Egedep Danmarkimut nassiussarisimavaa. Tassani takusinnaavarput qajaaraq peqinganerusoq. Ukiunilu qaninnerusuni qaannaninngaanniit assersuutitut takusinnaavarput qajaq kujataaninngaanneersuusoq. Tassani erserpoq timmiaq ilaatigut aarnuarineqartoq. Piniutit aamma isigissagutsigit takusinnaavagut puisi assilillugu tuukkat ilusilersorneqarsimasut piniagassallu assilipajaarlugit aamma qajaq pinnersagaasimasoq. Massakkut umiaq tikissavarput. Umiaq qanga poorsiveqartinneqartarsimavoq timmissap niaquanik immertakkamik. Timmissallu niaqua Jensip ima nassuiaateqarfigaa. Nassuiaatissannguatut qiortarukku arfanniarnermut tuukkarisartagaat takuat aana. Ugguunalu imaattoqarpoq. Atagu. Putoqarpoq ilaa. Tassa Imaattup Alip aqqutissaa. Ugguunalu kingarutsigu imatut isikkulimmik. Atuaguna ilanngalaaginnarlugu. Taava takussavarput serfap appalluunniit niaquanut eqqaanaqqinnaartoq. Kutsigu. Aana ulua serfap appalluunniit kimmiaraa. Tassa isumaa. Taamaattumik arfanniarnermut arnuaritinneqartarpoq serfaq imaluunniit appa. Atagu. Serfaq. Serfaq appalu. Soorlu taamannak isikkulik aana. Tassa ululerfia ilaa aanalu isaa.